kooli lipu juures tõotame. Tõotame. Austada oma kooli lippu, isamaad ja emakeelt. Olla head, tublid ja targad. Teha kõik selleks, et koolielu saaks ladus ja lahe, ilus ja sõbralik. Kasvatada endis julgust, headust ja ligimese armastust. Vältida julmust, ülbust ja tänamatust. Tõotame. Tõotame. Soovime, et selle lippu alla koonduvad kõik Saue Gümnaasiumi eilsed, tänased ja homsed õpilased ja õpetajad. Et lippul olev sõnum mente, et korde, mõistuse ja südamega oleks meile saatjaks kogu eluks. Soovime kanda seda lippu väärikuse ja uhkusega. Ikka mente, et korde. Saue Gümnaasiumi 32. lennu lõpuaktuse avamiseks on sõna koolidirektoril Robert Lippinil. Austatud kohalviibijad, minu käes on klaas. Kas see on pool täis? Või pool tühi? Kas hindama seda mõistuse või südamega? Matemaatiliselt või kunstiliselt? Või hoopis mingil teisel moel? Või on klaas alati täis? Head lõpetajad! Te olete omandanud põhihariduse ning teinud 3 aastat tagasi valiku, et seejärel omandate akadeemilise hariduse, gümnaasiumi hariduse. Üle poole elust olete õppinud ning nüüd saate päriselt proovida, milline on teie tiibade lennutugevus. Ei ole kahtlust, et Saue Gümnaasiumist olete saanud hea hariduse. Olete saanud teadmised, millega lennata laia maailma. Teie hulgas on 1 kullaga lõpetaja ning 3 hõbedaga lõpetajat. See on väga hea tulemus. Vaadates teie riigieksami tulemusi, siis võite nii teie, teie vanemad, kui ka Saue Gümnaasiumi õpetajaskond rõõmustada, kuna teie lennu keskmised tulemused on üle Eesti keskmise. Tõsi, 1 murekoht mulle vastu vaatab. Teie inglise keele keskmine tulemus on Eesti keskmisest kõrgem 14 punkti. Aga Eesti keele keskmine tulemus Eesti keskmisest kõrgem ainult 5 punkti. Suurepärane inglise keele oskus on tänases maailmas hädavajalik. Aga kui püüame olla eurooplased, siis ärgem unustagem olla ka eestlased ning edasi kanda eesti keelt ja eesti kultuuri. Arendage ennast edasi. Õppige, konverteerige need head üldhariduse baasteadmised nüüd väga headeks spetsialisti teadmisteks. Tõenäoliselt õpib teie põlvkond nii siin kui seal on piiri. Kord ülikoolis, rakenduskõrgkoolis või kutsekoolis. Täpselt nii, nagu mingil eluetapil on vaja. Et elus hakkama saada, on vajalikud teadmised, oskused ja kogemused. Viimased aasta õpetaja kaalal, eelmine sügis, ütles elutööpreemia saanud Ülo Vooglaid järgmised sõnad. Kogemust ei saa anda, kogemust tuleb omandada. Siin turvalises gümnaasiumkeskkonnas oleme püüdnud lisaks hariduse omandamise võimalusele luua tingimused, et saaksite kogemused veidi laiemalt. Ühine tegutsemine, vastutus enda ja gruppi tegude osas, väärtuste olulisus. Ning tegelikult on antud teile ka võimalus mõtiskleda ja katsetada selle üle, kas klaas on pool täis või pool tühi. Kõik saab siin elus alguse teie suhtumisest, hoiakutest, eesmärgist
mis endale seab. Üks gümnaasiumkeskkond on suhteliselt turvaline koht, kus katsetada, eksida, uuesti katsetada, kombata piire. See on normaalne õppeprotsessi osa. Kui olete vigu teinud, siis on need andeks antud. Tegelikult suhteliselt kergelt. Edaspidi ei pruugi see nii lihtsalt enam minna. Jätkates õpinguid teistes koolides, kus tuhanded õppurid, karmimad reeglid, võib-olla teised kultuurid, ning siis ei pruugi eksimused leida mõistmist. Ja eks ole ka tänane töömaailm väga selge. Teid võetakse tööle teie oskuste pärast ning lahkuminnakse väärtuste pärast. Me loodame, et selle kolme ja paljude puhul ka eelneva 9 aastaga on teile meelde jäänud Saue gümnaasiumi tunnuslause. Mente et korde, mõistuse ja südamega. Mõistus võib ühel hetkel öelda, et klaas on pool tühi. Aga süda mõistab, et tegelikult on ta pool täis. Ja võib-olla on ta päris täis. Teie ise valite vaatenurga, ise valite suhtumise ja ise kannate vastutust oma mõtete, sõnade ja tegude eest. Palju õnne meie tarkadele, tublidele lõpetajatele, ilusate turvalist lendu teie järgneval eluteel. Aitäh õpetajad, aitäh lähedased, et olete lõpetajad nende arenguteel toetanud. Mente et korde, mõistuse ja südamega. Saue gümnaasiumi direktori käskirja loeb ette õppejuht Karmi Rumm. Saue gümnaasiumi direktori käskiri väljaantud 21. juunil 2019. aastal gümnaasiumi lõputunnistuste väljaantmise kohta. Lähtudes põhikooli ja gümnaasiumi seadusest ja Saue gümnaasiumi 20. juuni õppenõukogu nr. 4 otsusest, anda välja gümnaasiumi lõputunnistus ning autasustada kuldmedaliga 12. klassi õpilas Karin Margaret Eppner. Kiituskirjaga väga hea õppimise eest, kiituskirjaga väga heade tulemuste eest inglise keeles ja Tallinna Tehnikaülikooli tunnustuskirjaga. Palume siia ka vanemad. Heade tulemustest, kiituskirjaga väga heade tulemustest inglise keeles, Harjumaa Spordiliidu tänukirjaga ja Tallinna Tehnikaülikooli tunnustuskirjaga. Ja paneme siia ka vanemad. Lõputunnistus ning autasustada õpemedaliga 12. klassi õpilast Iiris Anari.
kiituskirjaga väga heade tulemustest inglise keeles ja Tallinna Tehnikaülikooli tunnustuskirjaga. Palume siia ka vanema. Medaliga 12. Klassi õpilas Anette Laaman. Lisaks tunnustatakse teda kiituskirjaga heade tulemuste eest, Saue Gümnaasiumi tänukirjaga koolielu edendamise eest ja Tallinna Tehnikaülikooli tunnustuskirjaga. Palume siia ka vanemad. Järgmistele 12. Klassi õpilastele. Marleen Arumäe. Daniel Kannel. Kiituskirjaga heade tulemuste eest. Paneme siia ka vanemaga. Kristi.
Kristjan Kutsar. Johanna Kristina Leetma. Karmel. Kõik hinded neljad ja viied, teda tunnustatakse kiituskirjaga heade tulemuste eest. Ja paneme siia ka vanemad. Tunnustatakse kiituskirjaga heade tulemuste eest. Oleme siia ka vanemad. Saue gümnaasiumi tänukirjaga aktiivse osalemise eest kooli õpilasesinduse, kooli noortekoori ja segaansambli ning kooli ajalehe spikker toimetuse töös. Germo Pihelgas. Spordiliidu tänukirjaga ja Saue gümnaasiumi tänukirjaga osalemise eest kooli õpilasesinduse töös. Perli Piipa.
Risto Piir. Lõputunnistusel kõik hinded neljad ja viied, teda tunnustatakse kiituskirjaga heade tulemuste eest ja Saue gümnaasiumi tänukirjaga osalemise eest kooli ajalehes Pikker toimetuse töös. Palume siia ka vanema. Kõik hinded neljad ja viied, teda tunnustatakse kiituskirjaga heade tulemuste eest. Oleme siia ka vanema. Kiituskirjaga heade tulemuste eest, kiituskirjaga väga heade tulemuste eest inglise keeles ja Harjumaa Spordiliidu tänukirjaga. Palume siia ka vanema. Markus Roost. Tunnustatakse Saue gümnaasiumi tänukirjaga osalemise eest kooli ajalehes Pikker toimetuse töös. Mattias Roosental. Thank you.
Seerma. Aleksander Suik. Iris Robin Talgre. Aktiivse osalemise eest Saue gümnaasiumi õpilasesinduse töös ja koolielu edendamise eest. Karl-Andreas Turvas. Karl-Andreasel on lõputunnistusel kõik hinded neljad ja viied. Teda tunnustatakse kiituskirjaga heade tulemuste eest ja kiituskirjaga väga heade tulemuste eest inglise keeles. Palume siia ka vanemad. Elisabetti tunnustatakse aktiivse osalemise eest Saue gümnaasiumi õpilasesinduse töös ja koolielu edendamise eest. Andra-Anett Vester. Aktiivse osalemise eest Saue gümnaasiumi õpilasesinduse töös ja koolielu edendamise eest. Werner Vihman. Siia ühe lapsevanema. Nii võiks alati olla, et igal lennul on väikene ingel, väikene abikäsi, kes aitab nii sõna, jõuga kui muude võimalustega. Palun siia Leho Valmase, et anda talle üle Saue gümnaasiumi tänukiri kooli abistamise ja toetamise eest.
igal klassil, igal lennul on klassijuhataja. Ja klassijuhataja on nüüd see ingel, kes hoiab koos selle klassi, selle lennu. Aitäh sulle! Soruste, Greta Reino, Herman-Erik Isopi ja Mihkel Mäekal esituses kuulete George Gershwini Summertime. Thank you.
Saue vallavanem Andres Laisk. Filosoofilises plaanis. Head abitureendid, külalised, lapsevanemad ja õpetajad, puupeetav direktor. Winston Churchill, Briti kunagine peaminister, on öelnud, et mitte miski ei innusta elus rohkem kui see, kui sinu pihta sihitakse ja lastakse mööda. Ma ei tea, kas tema mõtles seda allegooriselt või otse, oli sõjaaeg. Meie tänu taevale oleme saanud juba pikalt elada rahuvajas ja mina mõtlestan seda metafoorina. Kui te koolidelt alustasite, siis olid lapsevanemad teile suuresti kilbiks ja kaitsesid teid kõikide võimalike elus lendavate püssikuulide eest. Tänaseks olete te juba põhimõtteliselt hirgund iseseisvaks ja kuigi te võib-olla ei ole veel saavutanud Neo osavust filmist Matrix, mida te ehk olete näinud, siis sinna pole teel te peate kindlasti olema, sest uskuge mind, elu saadab teie teele tunduvalt keerulisemaid lendavaid objekte ja nende eest kõrvale võiklemine on tunduvalt suurem geograaf, mitte geograafia. Koreograafia. Aitäh, geograafia. No koreograafia on ka hea sõna, kui see Matrixi filmis nähtub. Nii et teil on tõesti mõja aegmalli selle peale, kuidas see hakkama saada. Et sõda võita tuleb kaotada lahing. See on jälle üks metafoor. Ja siin on oluline aru saada sellest, et selleks, et eesmärkide jõuda, tuleb vahel teha kompromisse. Ja tähtis mõistmine võiks siin olla see, et kompromisside tegemine selles, kuidas te kuhugi välja jõuate, ei tähenda seda, et te peaksite tegema äralandmise eesmärkides. Maksimalism ja idealism ei ole üldse halvad asjad ja eesmärgid peavadki olema kõrgelt seatud, aga kui me nendeni liikudes ei vali teid ja ladu, siis pahatihti me takerdumegi ainult protsessi ja eesmärk jääb saavutamata. Me kõik elame ainult üks kord ja mu siiras soov oleks, et te teeksite seda nii, et te ei teeks asju, mida te peate pärast kahetsema, sest et kahetsemiseks ei ole teil ülemäära palju aega. Ja nooruse rumalus ei ole siin kohal vabandus. Tagantjärgi te mõistate, et kui te sellest nooruse etapist vaatavate kõigele tulete võitlene välja, siis see suuresti ei olnud mitte tänu teie tarkusele, vaid te lihtsalt vedas juhul, kui te endale nooruse ja lollisi liiga palju lubate. Aga kui te siiski neid lollusi teete ja ma olen täiesti veendunud, et te teete neid, see on täiesti okei, siis tunnistage seda endale, vastutage ja õppige sellest. God bless you, you're my teacher. God bless you, you're my friend. Ei teadnud, et võin leida kord sellelt mõttelt end. Nõnda laulsid koolilaulus, Vennad urbid, mida te võib-olla olete kuulnud, aga võib-olla ka mitte. Millegi pärast on nii, et kooliaeg muutub tagasi vaadates kaunimaks ja toredamaks, kui ta ehk täna siit koolist väljaastuses paistab. Kindlasti on olnud siin head ja paremat, aga hetkel on need tunded suuresti segasemad kindlasti, kui tulevikus sellel ajal tagasi vaadates. Ma siiski loodan, et Saue gümnaasium on selline kool, kus iga üks on tundnud kooliseinte toetust ja klassikaaslaste hoolimist. Õpetajate tarkust
ja te võite juba täna vähemalt pool kätt südamel ütelda, et sõbrad, siin oli hea olla. See oli üks hea aeg. Aitäh teile õpetajad. Me kohtume veel siiralt ja südamest. Et see juhtuks siis, kui teil kooliaeg tundub ilus ainult sellepärast, et teil mälu hakkab halvaks minema. Täna valla poolt oli kingituseks kõikidele abiturientidele väike hõbedast meenemünt. Ühel pool kirjaga Saue vallakas ja teisel pool Saue valla lend 2019. Ühel poolt peaksid jälle meenutama, et olete väga lugupeetud ja austatud liikmed ühes suures peres. Ja teiselt poolt, kui ajad elus äkki teinekord kujunevad raskemateks, kui te olete oodanud, siis saab selle maha müüa ja ei jää kohe nelja. Lõpetuseks. Pole mingit vahet, kas see klaas on pool täis või pool tühi. Kui te jäete selle üle elus filosofeerima, siis ei joogi te mitte kuhugi. Jooge see klaas tühjaks, laske kraanist uuesti täis ja põrutage edasi. Armastuse ja hoolivusega nii, et te ei pea seda kahetsema. Menteed korda. Ja teise lennu nimelt kõneleb Germo Pihelgas. Ma tulen oma väiga. Nii, lugupeetud õpetajad. Lõpetajad ja lapsevanemad ja teised saalis viibijad. Tere ja aitäh tulemast. Vaevalt ma siin täna kogu lennu ees kõnelen, aga ma mõne minuti siiski räägiks. Meil sai need üks olulisematest eluperioodidest läbi. Oleme Saue gümnaasiumis kõik üles kasvanud. Paljud meist on siia pühendunud tervelt 12 aastat. Minul sai selle õppeaastaga 6 aasta siin majas täis ja tundub, et õpilasena neid juurde ei tule. Sest stuudiumisse tuli juba kolmapäeval teada, et õppenõukogu otsusega lõpetasin gümnaasiumi. Kani jama värk. 2013. aasta 1. septembril esimest korda Saue gümnaasium uksest sisse astudes kartsin tohutult. Enam ei oskagi öelda miks, aga hirm oli suur. Sest esimesed pool aastat Saue gümnaasiumis ma vist nutsin iga päev, mis tänaseks päevaks tundub uskumatu. Muidugi oli sel perioodil mul palju toeteid nii kodus kui koolis, kuid nagu ikka peab probleemi ise lahendama. Minu lahenduseks tol hetkel oli jalgpallitrenn, lõpuks oli mul tegevust, seega õpetaja laener, teil oli õigus, et järkadus ära. Et tegevuses ei ole aega kurb olla ja seepärast vist alati nii rõõmus oletegi. Ma arvan, et meil kõigil lennus on olnud sellised kasvukohad nagu mulgi, kuid täna oleme me kõik siin, kaks kätt ja kaks jalga küljes, mis minu arvates on päris edukas tulemus. Tänaseks päevaks mõistan ma, et Sauele kolimine oli suur privileeg ja parim otsus, mis minu eest tehtud. Aitäh sulle selle eest, isa. Sauel elamine on tõesti privileeg. Meil pole muidugi McDonaldsit ega H&M-i, aga meil on siin kõik oluline olemas, nagu näiteks Peetri pitsa ja Jaanitule plats. Need võivad küll tunduda väga igapäevased asjad, kuid kui mõtlema hakata, siis väga paljudel inimestel maailmas ei ole sellised võimalusi. Iga üks ei saa 3,50 eest osta Peetri pitsast ahjupastat. Okei, lähme edasi. Saime nüüd vist kõik aru, et Sauel on tore elada. Nüüd järgmises teema lõigus räägin, miks Saue gümnaasium on hea kool.
seda lõiku alust inimesest, kes pea ukse kõrval meid iga hommik vastu võtab. Selleks on Merle, oled sa siin? Ja tema kõrval on alati olnud ka turvamehed, aga nad kahvatuvad teie kõrval. Seega aitäh, Merle, et oled teinud kehvemad päevad mõnusamaks, head päevad veelgi paremaks, et oled õpetanud mulle ning kindlasti ka teistele, kui oluline on tere öelda. Nii, kui koolis edasi kõndida, siis jääb tee peale söökla, mida küll korduvalt kirusime läbi aastate, kuid keegi nälja ei jäänud. Võibolla oli see ka tingitud puhvetist, kus oli Vivian, kes kehvematel päevadel tegi laenu, kui Mooni rulli jaoks sente ei leidunud. Õnneks ta kunagi intressi ei küsinud. Nii, kõht on nüüdseks täis, liigume teisele korrusele, kus on Kadi Kaja, meie muusikõpetaja. Pean tunnistama, et erinevalt jazzis ma vahet ei tee, kuid teiega oli alati tore, isegi kui meie tund tõsteti esimeseks tunniks neljapäeviti. Nii, muusikaklassi kõrval asub Riina, meie kooli mettede, kelle juurde ma tihti ise ei sattunud, kuid klassikaalselised on rääkinud, et pidi väga professionaalselt abi saama. Jõuame kolmandale korrusele, kus õpetab meie klassijuhataja ja matemaatikaõpetaja Alli. Palun aplausi. Alli, võiksin teile kas või serenaadi laulda sellest, kuivõrd tähtsaks inimeseks meie eludes saite nende aastate jooksul. Arvan, et jõudsite paljude teiste jaokski jõuda teise ema staatusesse. Selleksin vähe kebasti. Nii, ja juba jõuamegi neljandale korrusele. Pulss on laes ja kops on koos. Ja jõuame õpetaja Laanjärveni, kes meile õpetas natuke vene keelt ja väga palju seda, kuidas peaks üks viisakas ja tark inimene käituma. Aitäh selle eest! Muidugi, et paljud õpetajad praegu nimetamata, kuid ka teie panus meie haridusteele oli äärmiselt oluline ja jättis meile kõigile oma jälje. Seega, Saue gümnaasium oma vägevate moodulite ja palavate klassiruumidega kevadel võibolla ei säragi nii palju, kuid siinsed õpetajad tegid igapäevasel kooli tulemise meeldivaks kogemuseks ja täna siit lahkumise pisut kurvaks. Armsad klassikaaslased, olge mausad, kõigist meist ei saa vaprad ilusad, kuid meil on edaspidises elus alati võimalik jääda headeks inimesteks. Austada oma vanemaid, tervitada naabrimeest ka siis, kui päev oli kehv, ja hoida auses Saue gümnaasiumi väärtusi. Loodan, et saavutate kõik, mida endale eesmärkiks püstitate ja olete õnnelikud neid eesmärke täites. Palju õnne, kõige lihtsam osa elust on läbi. Nüüd tänaksime oma õpetajaid ja kõigepealt meie endis klassijuhatajad, õpetaja Läänesaart. Kuulete Rolf Löövlendi Juraism Jap. Ta esitab seda jaapani ja inglise keeles.
Vau, see oli imelus. Aga nüüd kõneleb 32. lennu klassijuhataja Alli Salusaar. Head siin viibijad! Ma loeksin teile ette ühe lühikese juturaamatust Õpetajat otsimas. Selle raamatu kinkisid mulle 5 aastat tagasi 7. A-klassi õpilased. Jutt on ise siis järgmine. Õigeaegsed sõnad. Õpilane küsis õpetajalt, kui palju ja milliseid sõnu tuleks kõnelejal öelda, et tema jutt kuulajale pärale jõuaks. Õpetaja vastas. 3 kroogsupäevad läbi, ent keegi ei pööra talle tähelepanu. Teine lugu on aga kukega. Tarvitseb tal vaid varahommikul häält teha ja kogu maailm hakkab liikuma. Inimesteni jõuavad vaid need sõnad, mis on öeldud õigel ajal. Kallid lõpetajad, usun, et homme hommikul ärgates ei suuda te uskuda, et see ongi läbi. Et gümnaasium ongi päriselt läbi. Enam ei pea hommikul vara tõusma ja matjatundi tulema või ajaloo ja ühiskonnaõpetuse töölehti täitma. Ausalt, ka mina ei suuda seda homme hommikul uskuda, et ma ei pea enam olema klassijuhataja. Kuid usun, et see on suur kergendus nii teile kui ka mulle ja seda kindlasti ikkagi väga heas mõttes. Ma loodan, et nende aastate jooksul olete te teinud piisavalt tööd ja pingutanud selleks, et saaksite nüüd vabalt oma soovil ja valikul järgmisi olulisi samme astuda. Kes kergemaid, kes raskemaid. Sest nagu Stephen Hawking, minu lemmikkirjanik, on öelnud, ükskõik, kui raske eluga ei paistaks. Alati on midagi, millest sa võid saavutada edu. Oluline on see, et sa alla ei annaks. Head lapsevanemad, tänan teid, et nende aastate jooksul olete meile ikka toeks olnud. Meie töö õpetajatena küll täna lõpeb, kui teie töö lapsevanematena ilmselt mitte kunagi. Kallid kolleegid, aitäh teile! Teie töö ja panus nende noorte inimeste tänasesse vahefinississe jõudmisel on olnud väga suur. Ma soovin teile kõigile kuuma ja päikeselist kohe-kohe algavat suve. Aitäh! Lapsevanemate nimel kõneleb Leho Valmas. Head inimesed, abituriendid, koolipere, külalised. See ongi ühe olulise etapi ots, üks märk inimese eluteel. Keskkool on läbi ning ees on valikute aeg. Kogu meie elu on täis otsustamise kohti. Kui senini olid abiks õpetajad ja vanemad, siis tänasest on nende töö suurelt teolt tehtud. Nüüd olete valmis ise nutikaid valikuid tegema, kuid sellega ei tasu kiirustada. Võtke aega. Arvan, et ei ole vajalik tingimata nüüd ja kohe iga hinna eest kõrgkooli astuda, kui südam see ei ole just see õige tunne. Minu õnn on olla tööandjaks väga noortele inimestele, ka nendele, kes veel koolijad käivad või selle napilt on lõpetanud. Räägime tihti noorte tulevikust ja visioonidest. Mida ma olen teada saanud? Head ja suured asjad sünnivad tingimusteta ja kohustusteta. Arusaamine, kas Eesti on tõesti liiga väike või ehk hoopis liiga suur riik, tuleb alles siis, kui on ettevõtlikust ja julgust, pakkida oma seljakott ning rännata mõnda aega mööda mõõtmatut maailma. Proovida hakkama saada nappide vahenditega ning tunda teadmatust homse ees. Kas sööbida saab sõbra, uue tuttava, uue kolleegi, pakutud voodis, või hoopis hotellis, telgis või miks mitte palmi all. Katsetada erinevaid ameteid, olla põlluharija, kohviku teenindaja, assistent või üks mitmest tuhandest ametipidajast. Olen kindel, et sel viisil saab kogeda emotsioone, mis senini pole võimalikud olnud. Omandada keeli, saada uusi tutvuseid ja teada saada, kui põnev ja ootamatu on maailm meie ümber. Naastes koju oskab süda suunata sind õige valikuni,
mis on parim elukutse ja õppimisvõimalus. See ei pea tingimata olema kraadiõpe. Mäletan hästi, kui minu valikute tegemise ajal suunati pahad poisid ja tüdrukud kutseõppesse, nendest pidid saama automehaanikud, kaevurid, õmblejad, kokad, traktoristid, kes kõik veel. Kas olete mõelnud, kuidas saaksime hakkama, kui meie hulgas ei oleks päris töötegijaid, kes toovad meie lauale leiva, tagavad elektri, toasooja, õmblevad riideid, parandavad igapäevaseks eluks vajalike seadmeid. Palun ärge häbenega ameteid, mis tegelikult on tähtsad. Nii nagu on tähtis iga inimene meie ümber, on väga oluline ka iga amet ja mitte ühtegi elukutset ei tohi karta. Peab tunnetama, mis vaid päriselt meeldib. Teada on ju see, et tehes tööd kirega, on tagatud kindlasti ka igapäevasteks vajadusteks piisva sissetulek. Rohkemgi veel, tänutunne abivajajate silmades, südames, rahulolu vajaliku töö tegemisest. Kõige olulisemad siin saalis on tegelikult ju hoopis kõik õpetajad ja pered. Just nemad on olnud julgustamas ja toetamas teid sellest hetkest, kui esimest korda selle armsa koolimaja uksest sisse astusite. Saite endale esimese klassiruumi, pinginaabri, õpetaja, päeviku, esimese hindegi. Kuidas see kõik südamed kloppima pani? Kõik tundus nii uus ja auartus tekitav. Tänaseks on see kauge minevik, mind kaeb vahel naerma. Üpris varsti on ka tänane tähtis päev unenud, sest käsil on palju suuremad ja palju uhkemad tegemised. Loodan südamest, et keegi teie hulgast valib eduteeks ka õpetaja ameti, sest mis saab olla parem või toredam, kui uute ilmakodanike teerajajaks olla just siin samas Saue koolis. Palun võtke siit koolist kaasa üks mõte. Elu on tegelikult lihtne. Selle lihtsaks elamine on meie endi kätes. Loomulikult on tähtis kõik materiaalne meie ümber, sest see hõlgustab meie elu märkimisväärselt, kuid tegelikult on suurimad elu edendajad armastus ja headus. Armasta end, lähedasi, enda elu ja tööd. Ole hea enese, looduse, lähedaste vastu. Ütle hästi, mõtle hästi, tee häid tegusid. Kui hea on õhtul uinuda ning hommikul ärgata, kui pea sees on vaid ilusad mõtted. Jumal on kinkinud meile täna imelise päeva koosolemiseks, rõõmustamiseks, vabaduse tunde tundmiseks. Abituriens tähendab tegelikult ladina keeles ära minna tahtja. Sellel sõnal on siin kohal mitmeid tähendusi. See on ju tegelikult viimane kord siin saalis, kui olete veel õpilased. Uksest väljudes ei ole enam tagasi teed. Maailm on avatud ja võtab teid avasüli vastu. Aeg on minna, sest suur maailm ootab. Siin samas uksedaga ootavad lillesülemid, fotograafid, kes kõik veel. Head teed, head inimesed! Suur tänu kõikidele esinejatele! Enne veel, kui kõlab Saue Gümnaasiumini hümn ja kooli 32. lennu lõpuaktus on lõppenud, on edasi öelda paar teadet. Lõpetajate õnnitlemine toimub õues ning pildistamine algab 20 minuti pärast, see on siis umbes kell 17.35 aula eestreppidel. Fotograaf teeb lõpetajatest ka pere- ja sõbrapilte. Aitäh kõigile ja ilusat suve!